Ini dia guys, salah satu rekomendasi keyboard mechanical di harga cuma 300 ribuan aja. Tapi kalau kalian beruntung dapat harga di bawah 300 ribuan, langsung aja gaskan gercep cekot payment guys ya tuh. Banyak banget nih fitur-fiturnya, dari mulai warnanya tuh kalian bisa lihat ya tuh, kalian bisa lihat sendiri tuh ya. Rainbow, dan juga tentunya masih banyak banget pilihan varian warna yang bisa kalian atur. Yang paling aku suka ini bisa satu warna loh guys. Nah ini tuh kalian bisa lihat ya, warna ungu, warna biru, warna putih, warna-warni, warna merah, dan wah cakep banget dah pokoknya. Jadi buat teman-teman semua yang lagi cari keyboard mechanical, harganya cuma 300 ribuan, langsung aja nih sikat keyboard mechanical dari Gamen yang varian URGB guys. Jangan sampai salah ya, yang varian URGB. Langsung aja sikat cukup temen di keranjang tuh, sikat.